go hari Minggu pasapuluh bituhon dung Trinitatis atong taparade marohanang pikirata martang yang bemahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 125 ayat napa duahon patuluhon dohot napa upaton. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do, sude akka na mangula hossa. Hoddo baritanay rodi sa leleng ni leleng na, Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata pargogo na sohatudosan jala pardenggan basa, rodi saleleng ni leleng na do asi ni roham. Mauliate marohanami tuho, ala diramotiho hami sian na sailaon, sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami, barita nauli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na Pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan dame,
dohot hasonangan dilehon ho hatam na badiai. Saya si maroham urupi mahami mangulahon nanidokmu asahot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia. Saya ajari jala pai baru marohanami asalam yashami rodi dihasusudani bohal nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabe patik di tonga-tonga ni mingguta di sadarion di enet sian 2 Timoteus bidu 4 ayat na paduahon songono ma didok bisi jami tahun hatai hajong joko ditiki na une nang so une pisang paingot apoi marhite-hite na salabas ni roha dohot pamudayon olak ni ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sian tuhata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tabauduk marohata tuadopan ni debata
laho manopoti dosata nagudangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na so hatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadia ummi manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masai jot-jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami na roai. Daku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubaik kami. Dibaheni tama dori masammu hami jala uhumommu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan saya sima roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songot sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mamuji
Hatani debata nagabe epistel di parmingkota di Sadarion, tersurat di buku panurirang ni si Daniel, bidu tolu mamuka sian ayat 10 tolu, sahatro di ayat 10 walu, tajahama margati sorin, dimulai hamema sian ayat na pa 10 toluhon. Dungi piri-pirion jalamuruk si tutuma si Nebukadnesar, madokon iko buanon si Sadrak, si Mesak dohot si Abednego tujolona. Jadi tarbuan mana tolu halaki tujolo ni rajai. Ope molo olo hamu nuaeng disi dibege hamu suarani sarune tulila hasapi arbab sordam gordang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tu gana-ganan naung hupaulii alai molo so olo hamu marsoba. Jadi Roma alus ni si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego madok tu rajai. Ale Nebukadnesar, dang pola alusan nami ho, anggota ringot tu nani dokmi. Ayat 10 walu rakmahi tamat jaha alai nang solomo rohana iko botomu do ale raja nami na soolo hami mamile tuaka debatamu manang marsoba tu gana-ganaan sere naung pinajongjongmi olak ni ido sahakna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa amin tabigema edde puji-pujian siankur inahanna. Oh,
Marede ita sia buku de nomor 120 walu ayat napar jolo do napar dua. Tidako ma hapor siau tai songon na hina tidako ni dongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na so hatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si antodi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpazal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan yalak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kur inarabu.
Tabigi makatiting di tonga-tonga ni huriata. Shalom, Horas. Amang inang tabege titing di tonga-tonga di huriata di bagasan Minggu Tasadarion, Minggu tanggal 12 Oktober 2025. Titina Parjolo, ia guarni Minggu Tasadarion, ima Minggu 17 dung Trinitatis, jala topi di Minggu ta ima. Majami tahun barita nauli sian nasaroha, memberitakan Injil dengan segenap hati. Titing napa duahon, nama ragam, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar, laporan panitia pengembangan pospel Tabanan, dohot persiapan pospel Singaraja HKBP Denpasar, Boy Mata Jaha sian WA Group na dibagihon situa sektor masing-masing. Titing napa toluhon, di Minggu Tasadarion, tanggal 12 Oktober 2025 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia khusus tutolu halak ruas naro sian ruas gereja lain di jam 10.00 wita. Jalan Asida Nunga Madalaton katekisasi khusus dohot pembinaan Nasarelengon. Titing napau paton di Patupa Huriata do PA Seksi Ama HKBP Denpasar di hari Rabu tanggal 15 Oktober 2025 maringanan di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 10 sia 30 wita. Na niuluhon amang Pandita Darwin Sibarani STH dohot tema Marsihohot Mahamu Diapor Sean Muna 2 Tesalonika 2 ayat sada sahat 12. Pinangido tusude kaum ama asarap mandohoti peon. Tikting na palimahon, naposo HKBP Denpasar, naeng patupahon kegiatan worship naik di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 jam 10 sia wita. Maringanan di Gereja HKBP Denpasar, naniuluhon amang pendeta Doming Judikasi Hombeng STH. Tema doa persekutuan dan reformasi, sian Roma 12 ayat 2. Peon didohoti sude NHKBP Sresot Bali, Naposo HKI, GBKP, GKPI, GKPS, GKPB, dohot GPIB. Napaunopon di Patupa Huriata do Partangyangan rumah tangga di pitu sektor, Naparjolo sektor sada di keluarga amang CTP Manulang Boru Sibagariang, Napaduahon di sektor 2 di keluarga amang FS Pakpahan Inang Boru Sembiring di tanggal 10 Oktober 2025, Napatoluhon di sektor 4 di keluarga amang HL Pasaribu Inang Boru Silalahi, Napaupaton di sektor Onom di keluarga Nyonya Situa M. Lubis Inang Boru Huta Barat, Napalimahon di sektor Pitu di keluarga amang S. Haryanja Inang Boru Marbun, Napaunomon di sektor Walu di keluarga amang WM Simanjuntak Boru Sianipar, Napapituhon di sektor 10 di keluarga amang TM Sianturi Inang Boru Sitinja. Tikting napapituhon dalam rangka Festival Kurama HKBP Lampung, Jawa dan Bali na di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 di Jakarta na didohoti seksi ama HKBP Denpasar Resort Bali songon perwakilan distrik 10 Pitu IBT Mardomutusi Sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 di Patupa Kuramado konser mini di ibadah pagi dohot siang. Tujuannya menggali dana lau majalo pangrupion lau kegiatan festivali. Mardomutusi Ketua Seksi Ama Pasahoton Hatta sambutan dung sidung tikting. Tikting napawaluhon dalam rangka Pesta Gotilon tahun 2025 HKBP Denpasar Patupahon jamming kategorial anak sekolah minggu, lomba vokal grup terbuka, lomba tortor antar sektor. Untuk kegiatan na berhubungan tu acarai boima taparohaon di tikting na adong dihita
naung dibagi hon sintua sektor masing-masing. Tikting napasiahon di Patupa Gereja Tado pembentukan panitia perayaan Natal 2025 dohot tahun baru 2026 HKBP Denpasar sian sektor 5 dohot pitu. Tikting napawaluhon Gereja HKBP Denpasar membuka kantong donasi tu ruas na mengalami korban banjir mulai tanggal 5 Oktober sahatu tanggal 5 November 2025 tu aka ruas na mengalihon bantuan donasi boima ditransfer tu rekening Huria HKBP Denpasar naung dibagihon sintua sektor masing-masing. Tikting napa 10 sadaon di Jalo Huriatado sumbangan bunga altar sian beserta CD mingguan tanggal 12 Oktober 2025 kategorial lansia tu minggu tanggal 10 sia Oktober 2025 sian NN tu minggu tanggal 26 Oktober 2025 sian panitia pesta gotilon 2025 di minggu tanggal 2 November 2025. Tu jemaat nana yang menyumbang bunga altar boima dihubungi sekretariat gereja Manang Sintua sektor. Tikting napa 10 duaon. Dukungan doa turuas namar sahid di rumah sakit Manang dirawat di Jabu Ima. Nyonya BG Manurung inang boru lubis, Amang M Gultom inang boru Siregar, Nyonya B Sidauruk inang T boru Simamora, Amang H Simanjuntak inang boru Lumban Tobing. Tikting napa 10 toluhon. Boy mata jaha sian WA Group na dibagihon sintua sektor masing-masing. Molo adong kesalahan penulisan guar manang angka, boy do menghubungi sintua sektor masing-masing manang sekretariat gereja. Tikting na pasapuluh opaton. Parhalado dohot ruas HKBP Denpasar pasahoton selamat Ari Hatutubu dohot Ari Pardongan Saripeon tuaka ruas nama ulang tahun sian tanggal 12 Oktober sahatu 10 Oktober 2025. Hatani debata tarsurat sian Amsal tolu ayat 10 onom di tangana siamundo gajang ni umur jala dihambirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Umur panjang ada di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Songonima hatani debata kiranya kesehatan sukacita diberikan dia terang surgawi. Amang inang sonari tabegema hata sambutan sian amang ketua seksi amang. Shalom. Nahu parsangapi ami amang pendeta Resort, amang pendeta Darwin, nahu parsangapi ami parhalado suang songoni ruas ni adong dari HKBP Denpasaron nahu ahulongi ami. Na parjolo doron nama muliate tuita salutna siala nunga dilian hita hai pason di bagas tikyon marite hite hombar titing na pinasahat ni inang situ anaking ima nalau marfestival maama di tanggal 25 Oktober tepatnya di Jakarta. Jadi nunga rade nga macegajang do persiapan nami mulai sian terbentuk saat tu sadarion mungkin gudang dope aka kekurangan manang koreksi boy manon ditampilok kami songon konser non molotup yang adong kekurangan na ditampilok kami on boy ma akasarana denggan di jalo hami dope asa boy lao pandinggaton las gawe ma na terbaik mahitan non di festivalon marhite-hite muse mangiuton aka kegiatan nalau borhat tam itu Jakarta gudang dope aka kekurangan terlumobi aka dana. Jadi untuk sahaton terpapungu dope
140 juta kurang lebih ima anggaran nami nalau tu festival, sementara kebutuhan nami 110 juta. Jadi ongkos pesawat nami dunga ditur hamil nalau berangkat ale mula daung dope. Jadi di bagas tikion yan mangido mahami tu sudah hita ruas pengurupiot tuhamu asabui hami mula mo sepa Jepang do keluarga alanggos adong do panguru muna tinggal di Jakarta nama hami las di sini mahami tadi dengan non amang. Jadi ima ele-ele nami do pangidon nami hobar tu si mo se akatang yang muda na perjulan na harpok kami asabui hami hipas dalam pertandingan suang songoni pe habi balik muse tuden pasaron sorang ribuan. Jadi gudang do tutu aka donatur tolong slide-nya tolong layar ditampilkan dek para donatur. Jadi adong dudison piga-piga akan nama ngaliar roha terlumubi aka partisipan baik itu dalam internal gereja kita maupun dari eksternal. Dalam artian eksternal ini adalah orang yang di luar dari jemaat kita, itu baik yang ada di luar Bali maupun di Pulau Bali sendiri yang meliputi non halak Batak. Jadi gudang tututong musia ke halak Batak nama nubang malian aka partisipan. Jadi mulai matong dinasida. Terima kasih kami ucapkan kepada seluruh partisipan yang telah memberikan dukungan kepada kami. Semoga apa yang partisipan berikan pada kami menjadi kekuatan kami untuk ikut berfestival dan menjadi yang terbaik di antara yang baik. Unang gabi yang terbaik di antara yang jelek, ale yang terbaik di antara yang baik. Ima harapan nami. Jadi molotung pe adong dope nalau mangaliar roha jalo dope hami bodo non dilek kami nomor rekening tuhamu. Jadi dung sidung muse parminggo non adong do di baik kami songon kotak persembahan di Jolo iman di sebelah kanan dalam bentuk rupiah. Jadi unang baik kamu dibagas amplop alanang gotu amplop non lau tu pesta gotilon di ale tetap madukuk kamu pesta gotilon arong dua persembahan di son unang gabi ibaratna alan tujuan muna tu festival las gabi masuk kamu tu amplop dangi gabi asing do inganan ni ale tetap mah kita dukung hai pe dukuk kami do pesta gotilon karena pesta gotilon pe nalau kegiatan ta di tahun 2020 do serong do maca gudang do ale tetap mata dukung sudi aka kegiatan di gereja saya siang gia ma akana ni baimuna tu hami sudi marhite akka panupagion do akka pangurubion setuat tama nama dongani hita dair hata doron naima moleate ma dihita salutna horas adorang so turunau ujura kaima kontingen festival Kor Ama dan Pasar Bali.
Marede hita cambuke de nomor 658 uhuk maita papungon pilihan bagian sada A dot sada B. Barita nauli
Main sitiopan bidalami Kristus ibain tanukunan ingolumi Sairako hati koran holong doon Pasri pengan sasa-dasa debatata hapon siwa Tupoti biyo narudun porhan maho galak bae halitomu sayuwo Pohan sodang tunaholo mangurupi namadangol hidup barita nauli ni Kristus tarodo tihasadaon niluasi talului biru-biru nama koi Hatari Tuhan Jehovah doa sada Ponang hata siang sude partikian tude bata Damainya jebatan na sumurung sian salut na roha Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasang Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Huriani Tuhata hatani jebata barita nauli barita lasnya roha di mingguta sadarion minggu pasapulu pituho dung Trinitatis imana tersurat di suratnya Apostel Paulus tu Huria Rom biddu na parjolo ipukasian ayat walu saharo tu ayat 15 songonoma jidok madok mauliate au jumolo tu debataku mar hite-hite Jesus Kristus siala sudehamu ala tulia portibiodo tarbarita haporsiom muna. Dang masaji au marningot hamu. Ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasat todikku di nahubaritahon anak nai. Toktong do hupangido diakka tangiaku. Anggiat tung manang adiga pelomo ni rohani debatap patiur hondalaku manopot tamu. Ay masihol doaw marnidahamu. Anggia tung tarlehon au tuhamu deba sileo partodion patuguhon rohamuna. Oddo tahe naeng dapotan hiras ni roha ng au siyak kamu hinorhoni haporsyota. Alay naeng maboto muna. Akadongam nong jujo ditahi rohaku manopot tamu asa marparbue au nang dihamu songon na di akka bangso na libani alay
tarsabat doau rasi-rasan waing. Namarutang doau di halak junani, nang di bangso na liban, diak kahapistaran, nang diak kanahurang roha. Dibaheni husakap siyan na sa rohaku, madjamitahon, barita nauli, madjamitaho barita nauli nang dihamu, dihuta, rom, ido, yanggo, sahatna, horasma dihita saluhutna. Topik ni mingguta majamitaho barita nauli sian nasaroha di bahasa Indonesia didokmai memberitakan Injil dengan segenap hati. Idotong salah satu cara nang pinatupani kontingen festival ama siat tonga-tonga ni huriata sekaligus mangalusi edde puji-pujian sian inarabunakin lau mahamu borhak mahamu baritaho ma marhite edde puji-pujian jala marhitei asa tadda na tarpasu-pasu do huria den pasar esok balion bui paborhaton kontingen festival lau mamuji pasangapo tadda na tarpasu-pasu do akaruas ni huriana. Hurian itu hatana ni olonga di bagasa Kristus Yesus na sugo takudok. Molosongon na kualitas na juara 2 ngay tangan. Ongkos mula do na soy tangan. Odo persoalan. Juara 2 ngay tangan, ongkos mula sedang itangan do be. Ay memang terlalu spesifik do judul ni festivalon. Di spandu ano di baem majisi Festival Kor Ama Lampung Jawa Bali. HP di Bali 3 resort saja. Hola soro Bali suku-suku na parjolo siya pimpinan ado ise tahe ido ngay boto hamo. Borhak dosia distrik Lampung kontingen nasida alai ala sia resok siani sa distrik sia resort martabuni saja amat dope Banten pe adong do kontingen na di Banten adong 12 resort DKI 54 resort ale tong do perwakilan siani 2 do Dang dope distrik Bekasi 27 resort. Jabar Tengdi. HP Bali bahola dangro kontingen nakin gati dogor ni spanduki. Gabe Festival Kor Lampung Jawa dangro Bali. Ina. Alanido amang inang marhite na halujaon ni kontingen nalaw mabaritaho barita na uli tongdo dengan segenap hati latihan perjuangan waktu tenaga pikiran do akalan na asing alani mula na hubege diskusi kami tu Bapak Ketua angka dinalaho mabay proposali sampai domar 220 juta alay-alani kondisi dan segala sesuatu ngalaunya kami tidak tusan adong na mangurupi borhak tusan saya dong do na mangalean oti sosadia gabi dipotong maanggarani gabi 100 ono 10 juta cara satu-satunya na parjolo mamotong anggaran asa tarpotong anggaranon si patunasi dape gabi na satong apotong do huwere anom yang mula berek kamu hola dijolo do si patu ipu di dangang be si patu amang tahe na mamotong anggaranon alay pos rohaku dihita mangele kau ay alalaw marbarita na uli do nasida ay molol borhak penasida mangedehon ede puji-pujian
dang sahala igawari jisi Huria HKBP dan pasar esok Bali inado nama buan asa tarbarita huriata songon huria na adong diturpukon Rom ngatar berita hamu di haporsyon muna hita pe paborhato kontingen amon laho mabaritahod do bahwa orang jemaat yang ada di resort Bali orang-orang yang terberkati otik sosadia pe buido di paborhat na sida kontingen na hurian itu hata nakin puji Tuhan hobar tuhata ng pinasaha amang sibarani nakin mar 110 juta alay nga adong 140 hira-hira nasuguta 20 juta na mahurang alay puji Tuhan akin di ibadah pagi terpapungu 2 juta adong mentransfer 1 juta adong musay proposal jadi hira-hiras hurang nai 14 juta siya ribu nama unang lubi siya ni molo hurang gabidang mulak molo lubi pehepengon paliliku mula ano na sida hurian itu hatanan ni olong adibaga sa Kristus Jesus sarupa dohot turpukon ido na dido Apostel Paulus tuhuria Rom hubegedo barita muna siyan liak portibion bohado haporsyon muna na makatidakon basa-basa ni debata di ngolumunay dang boy do peaw lao tusanin na hape boto hamudo dua heli do ujung na Apostel Paulus sahat turom alay parsahat na parjolo ala ditakup 2 tahun masuk hurungan parsahat na pa 2 helihon lao dieksekusi dihukum pancung alay hirim do rohana sida diboto do mololao pe autusan manobot tamu marbarita na uli takupon na doaw alay hirim ni rohanai marbarita na uli dang dagabi dihabiari mana manangaha penamasa dihadirion na ido na luar biasa ay so ditadday mana do pe huria Rom alay ala dang adong istilah manginang molo di bahasa tapi patahta tak kenal maka tak sayang kan so itadda Apostel Paulus do pe huria Rom alay siyan haporsyaon tidak ada berlaku tak kenal maka tak sayang di halak batak lamparah tak kenal maka tak sayang dungu itadda ngahutadda ho ina lamitadda lagi bemoru kolong ni rohana tudungan nasipata ido tong nanyulan yak kamisionaris eso itadda sinomensen siya Germany mana 3 bulan terombang ambing di samudra Hindia dang adong kepastian hidup saha do kapalon bohado ke ada aku dang itadday manay bang sobataki alay tarbagaimana berita adong dosa da bangso na so adong yengkos manangise dope alanyaha hobar tu sejarah Aceh dengan kerajaan Islam terbesar Samudra Pasai doho Jawa Barat Sumatera Barat dengan kerajaan Islam terbesar ito nga mahalak bataki dang adong mangengkos manangise Roma misionarisi makana di tanggal 7 Oktoberi pigaari na salpu tarayahod do ulang tahun ni HKBP 146 tahun HKBP naong jongjong imatadda na dipadiri debatado HKBP hurian itu hata na niolonga di bagasa Kristus Jesus na parpudion iripuak kadongat taod do sebagian bahwa tugas marbarita na uli hola tugas ni padita hola tugas ni situa dang proaktif beak karuas ni huria lao dohot proaktif memberitakan majamitaho berita na uli marhite ngoluna sediripu do marbarita na uli hola majamitan lao tusanuran ibu bibeli adong bule di si jadi didok debatain na lao tusanur mana ya kadang bibelon bukan hanya sebatas itu maka tidakon bersaksi menyaksikan kebesaran Tuhan tong do marhite gaya hidup
cara hidup si Ganupari. Ado-adong ruasnya HKBP na po sobulong manukut tuaw. Amang, gak ada ya kesaksian di HKBP ina. Bahasa dangadong niku. Dangadong amang ina. Adong niku. Hupat orang cibana. Bukti na marturia, martureo, bukti artinya. Marturia membuktikan. Marturen membuktikan sesuatu yang dia yakini, ima sebagai saksi. Adong do. Bahkan di HKBP jelas do ini ku. Habe maksudna ni narohamuna na di parminggu do na ijoi sesada. Adong do songonikam? Ijo tujolo. Iliamik. Ya, perkenalkan, nama saya Darwin Sibarani. Dulu mata saya rabun. Setelah saya ke klinik Tomfang, gabilam hulum, ina. Manang, adong dukan na jolo kliniki, sampai dilarang KPI pemutaran na. Saya dulu selalu sakit hati. Setelah saya berobat ke klinik Tomfang, saya tidak punya hati. Terima kasih Tomfang ina. Dan nama dok dia i testimoni doi molotung pe adong kesaksian si songoni di dalam ibadah alai dang ibe kalas ni haporsion ni HKBP dang holan sebatas retorika, sebatas rangkaian kata-kata atau hanya sebatas di bibir saja kesaksian, alai maka tidak kon bersaksi bahwa kebesaran Tuhan luar biasa dalam hidup ini. Marhica ede puji-pujian dohot pangalaho ni nguluta si Ganupari. Ido ima kesaksian dang nama dok salah nakin na bersaksi kadongatai. Alai level na parjolo doi, tetapi level yang selanjutnya adalah level di mana apa yang kita imani, apa yang kita rasakan berbuah kita ejawantahkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hurian itu hatan na niolonga di bagasa Kristus Yesus. Ido na dido hatan ni debata tuhita marhite turpukom. Dang hola sebatas retorika. Kesaksian-kesaksian itu, tetapi kesaksian adalah kesaksian yang betul-betul dari segenap hati. Sian nasaroha sebagai gaya bentuk mengabarkan Injil di bagasan ngulutom. Neperpudion tabado di gereja do di luar segala denominasi akka cara-cara untuk mengabarkan Injil iban media Facebook, iban di YouTube, iban di TikTok. Alay dang piga manotoni, alay mo lo cek kodam na rameam. Iboto kamu cek kodam, totok kamu TikToki. Molo sadong dope TikTok na, di ma, alay etamuaw. Hurian itu hatan na niolonga di bagasa Kristus Yesus. Majamitaho barita na ulisian nasaroha marhite pabayanan si Ganupari. Maka tidakon haporsiaw songon nasida na tulunaeng. Maka tidakon haporsiaw menyaksikan iman bermarturia bahwa kebesaran Allah dalam kehidupan saya sungguh luar biasa. Alana molo dibayad do testimoni rotu jolo lau bersaksi bahaya beda tipis do lupa si pata gabe imana do ipabalgay bana dang debata najolo opatala do siya ijebu nami alesonari bersaksi au molo najolo PRT holan opat tuweluhala do siya ijebu alesonari nga boy sahuta ijebu nami alani belgana mauliate matu debata lau pa buat belga do jebuna ay do najolo holasada do mobil nami ipe 2 pituna. Mobil mewah 2 pituna. Mobil dinas do sampai 5.
Asal yang terjebak kita, bersaksi bukan membesarkan diri kita, tetapi membesarkan kuasa Allah tahati dakon, ima na belga marhite ngolutaon. Hurian itu hatana ni olongan di bagasa Kristus Yesus. Adong piga poin na buhi taputihi siya turpugon, adong tolu ipola ni nabuhi taputihi di tikyom, na parjolo marhite hata ni Apostel Paulus, jolma na makatidakon, orang yang bersaksi memberitakan Injil dengan segenap hati, ima jolma na Eukaristo atau madok mauliate, tetap bersyukur dalam hidupnya. Adong dohala, gabe jiguari si bete, ala ulon na holamar bete-bete. Bete inna, kirain maguarmi niku. Bahasa si bete guarmu. Namar bete-bete do terus ngulunan na. Banatari sada aw pe ulamar bete-bete ulala. Lao mahami do inang tu adong di jono tu jabui mall Marayana. Dang pola non iklan. Ngesing aja hubain. Alanan secara langsung. Na adong do sahamnya mang padita di sini non. Lao mahami tumoli, hape di lantai bawah jono tu parkirani adong pertiga-tiga kacamaton. Hampir satu ngahu coba kacamaton. Dan bagak kacamon niku. Allah hola turun. Hape igukku do naik tapi. Se kacamata ni ungutan. Ay wado niku se niku. Coba, enggak sudah merek. Enggak sudah siap merek telepon, sahat tu merek ngadong ngicoba. Memang naturud do, romenang, memang hidung mo pa na. Beh, body semi ko, niku. Datuan ni do padita da kutuntuk dah usomasiya do. Bah, body semi ngala na peseki hami ay sejebu holan na sida na mancung. Ay godang si unguton 1001 macam yang bisa jadi bahan ungut-ungut bersungut-sungut dalam hidup kita. Ngata boto tiap hari nama macak di pasar ale molo halani ido terus marungut-ungut kita. Tua hama lapatan na. Terus yang pertanyaan au hona macat. Macet do manang macat. Ipe tahu. Iya. Marungut-ungut mau benon ni. Hape nama katidakon. Tadado iba na halakaristen. Tadado ruasnya HKBP. Berengi. Songoni pe keadaan. Songoni pe ni taon na. Alay. Toktong do madok mauliate iba na dingoluna. Itu betul-betul memang ruas HKBP dan pasar esok Bali. Ido. Viral mahita, viral alanya kanadeng ganauli. Na parpudion dia ke media sosial. Godang na viral dang alanya kanauli. Sensasi do. Uwae pedenggan renunga peginiku. Suarong itotok kamu. Ale hola kubain mandi lumpur. Ayo kan. Berita nauli firman Tuhan yang luar biasa yang bisa mengubah dunia, mengubah kehidupan ini. Tangolo ita mapege ngaluja awa mang padita siobing do akaparhalado inang Bibel. Bagi hamurin yung apegyon, hamuna, nganingon. Tangadong manoto ni. Ale hola kubanan ng mandilumpur. Viral. Jangan karena hal-hal seperti itu. Alekan alani ditadda. Saportivion bahwa HKBP Bali viral karena hal-hal yang baik. Karena luar biasanya. Dohot nakin. Buhay na siya no borhat usam nga matya lubang pakilalaku. Pinomadang isukod be, isi pa dita resok na buasa dang ro. Hurian itu hata na niolongan baga sa Kristus Jesus, ima na parjolo Eukaristo, mengucap syukur dalam segala hal, ahape kondisina. Toktong madok mauliate tadado nang mangulu ibana di bagasan haporsyonya luar biasa. Kondisi ini tidak dia keluhkan, sebaliknya dia bersyukur dalam apapun kondisi yang dia hadapi. Namangihut na paduahon hola tolu don pos marohamuna.
Hari sa domo? Adi binotoy. Apalagi ko ramawon. Na jongjong na kinga 2 o 4 edde na siya pegi sa personari. Wala na si Jingo do baladyo na da. Alepos ro aku, makana hudok na kijuara 2 ngay tangan. Asalati do penasida da. Mula pitor hudok juara sada. Sa sitong na molodohot doaw na kijisuara 4. Keberata kamu. Molo do suara 4 nakin. Pasti do. Molo juarai di Batama mangaliani. Ale na pasti holalao borha na sida maka tidak ko mangedehon ede na kipuji-pujian bersaksi boy borha sian 70 halak lobi siya bali. Proses itu tidak gampang. Berarti isi paborhaton ruas HKBP dan pasar Bali. Lasro aku molo isa na kinamartopa imanan no mangurupi na gumudang da. Baido da. Unang wala topa na gugu. Support na. Bahkan bagian pengajar memberitakan Injil ikut kategori hodo sesuai kemampuan ta. Unang tapaksa molo ruas do hita jido amang padita ikom berita na uliaw kaliling matorus mabuat bibelon daong adong do karunia berbeda adong do karunia na boy mas support dan sanga do petikiku tetapi menginjili bermarturia adalah tanggung jawab setiap orang percaya tanpa terkecuali. Makana molog tumpe sa pepiga kor na adong di HKBP na marmarturia doi bahwa firman Tuhan yang kita dengar hidup dalam kehidupan kita, bahkan kita menyampaikan kepada orang lain, tanda kita sudah marparbue. Nagpadua ho nakin papigahon tada 2 risano natin na mangihut sa iba dote prosuke manang hidup dengan mengandalkan doa. Banyak dari kita godang siak kita na kepengen berubah hidupnya, kepengen hidupnya diperbarui, kepengen Tuhan itu menjamah hidupnya. Alay, lupa ibana paturehon komunikasi na tu debata. Tuhan, keluargaku seperti ini sekarang, anakku siakangan begini, anakku siap dan mau begini. Komunikasi tetap pature tu debata. Itu tanda orang yang bersaksi. Dan nagabe hudo, tanda orang bersaksi martangyangi di lampu merah daw. Manang saja di sampai 25 hari olan martangyang ulon na. Tahu. Tapi komunikasi dengan Tuhan harus kita jaga. Tanda kita betul-betul bersaksi dalam kehidupan ini. Naparpudi. Tada majamitaho barita na ulisian Nasarawa ima kerotes manang melayani seperti yang memiliki hutang. Tanggung jawab ni salu akan aporsia ima mabaritaho barita nauli. Isedo huria. Siapa gereja? Bukan beton ini, bukan bangunan ini. Gereja adalah tubuh Kristus. Ise sudehita akar wasnai. Alani bertanggung jawab mahita jala ikog gabebebani sudeh hakka na porsia tarlumobi HKBP dan pasar esok baliom. Bahwa dalam pundakku, bahwa dalam tanggung jawabku
Ada tugas besar, ada tugas pokok yang Tuhan sudah berikan. Sian hatu tubuhku, bakal siap bortian ni dainang, nunga dipilih de bataau, gabe parbarita nauli, mengabarkan Injil melalui kehidupanku, melalui gaya hidupku. Dang dipanggil de bata, hoi kok gabe sere, harus jadi emas, jadi mutiara, jadi batu berlian, daung, jadi lilin kecil, dan jadi garam bagi dunia. Holani dong. Tarpasu-pasu ma ngolute. Abu ibete, apa nga mali? Ido. Naparpuji. Sa halinahay naparpuji. Maka tidak kon hapor siya menyaksikan, memberitahu berita nauli ay par aged datok tong do didokam. Mari kita sama-sama menyaksikan bahasa batak na rak mahita, maka tidak kon hapor syaon alay kah tidak ko do posisi tanah maka tidak ko buhado pipi do hape sonadong di do para gedda martangi yang mahita jala di bibel teipe dang jidok martangi yang ikut pipit lului hamu alena dimaksud disi mau posisi kita menyaksikan iman, mau berdoa gak modelnya mau tutup mata dang masalah asal ma fokus kita nama katidakon hapor sertai nakiji hudok do di pagi berbeda-beda di fokus ni halak adong do halak asa fokus ibana iko pipi mata na mabigi jamita pena dung yang pelia do dungoy natarpudum dote na didok disi. Coba kita lihat, kita tarik ke dalam diri kita masing-masing. Tuhan, berarti aku punya tugas yang besar memberitakan firman-Mu dalam kehidupanku dengan segenap hatiku. Alani ahado ulaning nabui patupokku Tuhan. Lau berita nauli maka tidakon habalgomu jingoluku. Kita yang tahu masing-masing. Tabereng adong na parhalado, adong na panitia pesta gotilon, adong na panitia Natal. Tuhan yang menentukan itu, memilih itu. Adong akka naasing. Adong parhalado na martohonan, adong parhalado na somartohonan, akka kur, akka punguan dia. Mari kita self-corrector. Apakah aku selama ini sudah mengabarkan Injil melalui hidupku atau fokus dari kehidupanku? Amin. Martangya kita. Mauliate Tuhan dia sinyeroham hatam naung hutangiyok kami na mangajari kami asa toktong gabe jolma na majamitaho berita nauli siyan nasaroha kami memberitakan Injil dengan segenap hati marhite ngulu namion alani Tuhan dangtuk kami mangasahu gugudo pikiran nami ikut dimdo namian di hami saluhutna margugo hami ngolu nami gabi ngolu parbarita nauli martangya kami Tuhan ditikyon tu nababaritahon barita nauli huriam HKBP dan pasar resok balion marhite pos pelayanan tabanan dan pos pelayanan Singaraja. Alani mangido hami mangeli gomos tua dopamu na sumba diai ajari hami na toktong marmarturia bersaksi menginjili memberitakan firman Tuhan marhite na pajongjok ko pospeli alani Tuhan molotung adong siak kami na sobui dinalaw mangulahoni alay ajari hami mangatusi siya dia do tuk kami dinalaw doho marbarita nauli songo tanggung jawab nami di tonga-tonga ni huriamon. Martangya kami Tuhan tu akka ulaun na adong di tonga-tonga ni huriam akka kategorial dalan ni huriam lau marbarita nauli jala barita nauli ikom marparbue donian marhite hanguluan nami ganup marsada-sada suang-songo ni martangya kami tu
Yanakom mutuluhala jinalaw makatidakon haporsyon na sida sa daryon. Ajari na sida asa diboto na makatidakon haporsyon danghola siya pamangan na alay siya nasaruha do pikiran na jinalaho mangulahon naong hinatidakon na posrohanami jakonom mo na sida tujuluanon pasupasom mungulo na sida tadda na anak hahulungan ni Roham na sida. Martangya kami tu panitia pesta pembangunan. Asaho manatoktong mga ramoti mangajari na sida mapargugoy na sida Tuhan. Ido dalam mo parhitiam mo mangajari na sida marbarita na uli. Suang songoni panitia natal nang ditotopon huriam. Asa margugo na sida makubasi parsuruami ditonga-tonga ni sektor-sektor nang pinili marhite akka huriamon. Martangya kami Tuhan, tuaka ruas ni huriam na tungod di baga sa parsaiton, marsingga kami mangilik marhite tangyang namion, tungasi maruham, leon hamamalum, hodo padon bulun, siya kodo hamamalum jalon nami, patanggal parsahito siya pamatang na, parhitiam mo do akka medis obat, vitamin do akka sipanganon, dinalaw pamalupon na sida, leon hamamalum tusude, ruas ni huriam na tungod di baga sa parsahiton. Ima nyonya manurung boru lubis, ima gultom boru si regar, no nyonya si dauro boru si mamora, ha si manjuntak boru lumban tobing, pos rohanami apeho mutangam muna badia na sumurungi, majalo hami di habal gomu, di hamamalum na sida, suang songoni ruas ni huriam na soboy targuaran nami, asaho na pamalupon na sida, marhitiragam parhitiam mo. Martangiak kami Tuhan, tuaka ruas ni huriam ng pasaton akalas ni rohana sida di pesta huriam, asa homanabaya karagam ni paso-paso di ngulo na sida, diaka ruas ni huriam na so sanga do pe pasaton, tuktuhi roha do pikiran na sida, asa marhitei di pasa na sida las ni roha nang pinapasupasum parnguluan ni nasidai. Martangya kami Tuhan, tu hutan namion, luak namion, tu pamareta nami, homa napasauton, salu aka program, padamehon luak namion, ala jongjong doho marhite huriam harajom mu di Portibion, HKBP Bali, HKBP dan pasar resok Balion, tadda nang saha do barita nauli di tonga-tonga ni luak namion, hami salutnya ruas ni huriam, toktong mabuat dame di tonga-tonga di dia pehami na pinaujak mo. Martangya kami tusude punguan-punguan kor, tarumobi lansia, tu saluhut na tua-tua nami, asaho mangaliw gugo, bisu tarumobi dinalaw mamudai hami akasudut na poso, suang-songonya kahaipason, doho umur nagajang, pos rohanami suang-songoni punguan inahan na, asaho manabaya karagam ni pasupasum, di tonga-tonga parnguluan na sida pargugoy tiroy roha do pikiran na sida saluhut na punguan ina na adong di tonga-tonga ni huriam suang songoni inarabu punguan Jericho punguan ina kantate ama saluhut na tahe Tuhan asa sude na makatidakon hatami marhite ede puji-pujian marbarita nauli barita nauli ng huhanguluhok kami di tonga-tonga ning ulo nami mangasaho Kristo Jesus martangyak kami tuadopa mo na sunbadiay amen. Tapuji tuata maredehita tapasaha pelyata. Ikondo boano tabarita tuingana na holomi ima holong nang hasitongan dami na manoko
nang si jata porangi nang pisar dohati urop bunga sabuna olomi puasani Kristus ototong saleleng-leleng nai. Ikondo boano tabarita debatata dorajai bilehon anak sasadana manobus pardosai manobus pardosai anu bisa dohati uron lunga sabuna olomi puasani Kristus ototong saleleng-leleng nai. Ikondo hitamakatidakon Yesus Kristus partobosi asa tutorop nanaolo majakon nasitongi majakon nasitongi anong pisar dohati urot lunga sabuna olomi puasani Kristus ototong saleleng-leleng nai. Ikondo boano tabarita tuingaran na holomi imahol na hasitongan dami na manotongi dami na manotongi anong bisa dohati urat mula sabuna olomi puasani Kristus ototong saleleng-leleng nai. Ikon ende hono tapujian pasagapon Tuhan ai natu maluhon aja nang si jata perangi nang si jata perangi ai nang bisa dohati urat lunga sabuna olomi puasani Kristus ototong saleleng-leleng nai. Ikondo boano tabarita debatata dorajai bilehon anak sasadana man
mahita to na makatidak ko kaporsiyaon, marede hita, di ayat 2 non Roma 7 nalaho makatidak ko kaporsiyaon, tapuji tuata marede mahita. Ototongi utonoku Jesus si pangolua Tunga so tari konoku Hona parua hona Sian sasude dosaku Dosian na toktong habiyaraku ala pardosoki tung di dia jumpa Tuhan sada sonoko nama rogu nogu tuna sonak sonoko Now di talo matean lau mopot kodiki asa masuk kau manean tohap nasurungi Marhite-hite goarnya jebata ama anak dohot do di porbadia martangiang mahita Ali amanami amana satar guar ama di Banua Gijang doho di tanoon satangiong matangiang namion jongjong maak kadakdana ko gabi yanakomu asimaroham leo matod di porbadia itu rohana sida asa gabi sisiamu nasida ro di saleng leleng na molotung nahurang pabenan nasida nasaleon say samay say unang matargasip nasida jala unang luas mago manang isen nasida binahen ni pangalahoy asimaroham saha tutangamu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hamua kadakdana na hinaholongan ni debata na jongjong dohamun waeng gijolo ni debata doho dijolo niya karuas na pungu di som nunga diboto hamu lomo do sugo ni rohan ni debata dang tarbaik kamu be marsidalian diari sogo diari paruhumani molo ingo rohamuna giaka suje asinyi rohana jala molo dingo tamu kapabena muna na soture imal neang do langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi salu dosa muna tamamar sakbe hamu sadariom marningoti buat kamu maluhut na Tuhan Yesus asa jisesa iyalani mudarna na usay humoko pardosa na manopoti dosana alay paubahamu marohamuna hu pukahamu parangin ay baru ola ni sadarion asa dalan namuna dalan naguguti na marhapatean tuhanguluan na saliling-liling na atong alusihamu ma hata na husukunon tuhamu dijolo ni debata doho dijolo ni ruas ni huria na pungo dison di parhatu turohamdo hata ni debata na ginurohommu na salaon holani do dalan tuhanguluani alusna di parhatu tu rohakudo olo doho sian nasa roham tumudal ho salu dosa jala olo doho tujulano manghihuton hata ni debata ro di hasusuda ni bohalmu alusna naulo doau olo dohamu makahangulu ka porsyon na sitongi na hinatidako ni huria Kristen Protestan songo natar surak di padan narubi doho di padan na baru alusna naulo doau atong marpada dohamun waeng doho jebatana badia jijolo ni huriaon tung unang osehamu seburjumahamu marningo saluhut nai asalam hot haporsiom muna atong hatidako kamu majolo haporsiom muna au porsea
Hatta di Sipaingot, di Simelda, Bungawati, Simarmata. Amsal 4 ayat 2, karena aku akan memberikan ilmu yang baik kepadamu, janganlah meninggalkan petunjukku. Sebut jumahora sirasa mate dungi relo kutotu pal hanguluan, parani humahatan jebatan di nuromi ido hanguluamu. Amin. Hatta Sipaingot di Sidebora, Kristian Pasaribu. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105. Sebut cuma ora serasa mate dungi lono kutotu pakanguluan, parangeo mahatan jebatan di romi aido hamuduamu. Amin. Kalau kamu mau pasu-pasu siap Tuhan dibata amat, siap anak-anak Tuhan Yesus Kristus, siap Tuhan di Porbadia. Saya dilongani mahu makalo nasa najat dalam dipakibui patupahon nasa nadenja. Amin. Hatta Sipaingot di Sian Proven Deni Baktiar Sidorus. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Filipi 4 ayat 6. Sebut jumahora sirasa mate dungi leono kutuhotu pal hamuluan, parangeo mahatan di jebatan lagi nuromi aido hamuluamu. Amin. Kalau mau pasu-pasu siap Tuhan jebata amat dosia anak Tuhan Yesus Kristus dosia Tuhan di Porbadia. Saya didongani mahu makalohon nasa najat dipagugui patupahon nasa nadika. Martangiang mahita Ali aman namin na libanwa gidya nga si maruham dinasida akan na pinasa noang tuho. Say ramuti manasida marhite-hite to di Porbadia. Say paho manasida di bagasa padan naong niulon nasida nakin. Say Porbadia manasida di bagasan hatam. Asa tarida ha porsyon nasida tujulanom. Marhite-hite parange na denggam. Amen. Mula maruhamu tuingan muna. Mareja hita tapuji Tuhan tahu kip mahita salu na jongjong. Ikondo boano tabarita tuingaran na holomi ima holong na hasitonga dame na manotongi dame na manotongi ay nang bisar no hati uron nugas hapuna holomi umasa ni Kristus hontoto sa leleng-leleng dai. Tatangia komma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroro ni salu silelu na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat kami masian na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanom. Pati bulhon harajomu. Itonga-tonga ni huriam do di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang nisileleomitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehomi toni rodi
Alea manami na di banwa gijang sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajomu, sa sao malomo ni roham di banwa tongonsongo ni banwa gijang. Leho matuhami sa darion hangulua siya pari, sa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan lamar dosa tuhami, na kami togihot to pangujunam, palua mahami siyan pangago. Hayu donampuna harajawon dot hagukaon roni hastangapon Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Roma hita tujulo marsi jalangan di siamun nami ima amplop tapasatu pesta huriata di habirang nami tapasaha ma pangurupiota bukti supporting ta tunasida dinalau borhat